Krutechno przed ostatną wojną nasia sanacejo weprawia wielgi manewry na płymierzym, co sam kończyły dukantnym balą. A błedoj tak pojuźnygłe balu, jeś nie było na świecie nawet kaza rozdrzetnygłe Nerona. Ełe myltech westżył ciasto z Okrainy. Były tam na stole miansewa zdrobłecezne afrykańści australijści, a słowici języci z italieńści, ziabi ude z franceści, smyrście z westarwów egejściech i kawiur z Moskwy. Le decht medzie fluma była krajno, błele spińścich damplów i badzielnic. Wina i sznapse były tyśnie krajny. Stojały tam pankaty bydle rozmaitych sztołtów, rozmaitych krys i szmaci. A dla atasich i insi głescy ze ziorgele Zeuse z dalecich krajów. Były tam sposobny grecinci, wrejarści franceści, grejewny italianci, wąsaty szpanięci, piersaty wsiedci tańcowały w jewich ruchnach. Jedle, pile i balowele, a trzecego dnia przeszło i masę łedzankuewac. Ty jeden płedredzim z głescy trzymał przyjmował i łezgu chwalbą i płedzanką za głesce twą i rozegrację. A na łestatku weszedł na trybuna anielcik i rzekł: nie mam słów płedzewy dla waj, bracy płelosze, że wama jaś na tak dukantny bal sigę. Nasza anielsko jest starym i bogatym kraja, ale na tacy luksus nie możemy se zapomóc. Kto za wiele baleje, ten wnetka zbankroteje. Chcemy leso zaziec.